tar bafma háiwan de, tar bafma januar de, tar bafma cúor de, étolla aziya turá yó híndilla óiye de Ruáingalla bála ham gorí no faredde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te mor báiyain, aziya kessú Ruáingar activist leader ar Ruáingalla leadari goredde, héndilla kessú maincór interview fúniyóre bicí afsús ódara lager. Toi zeénna uggúa ARU r temporary DG boinné, toi híte kessú, tattú kessú zehón interview ódara loiyé, toi interview mare kessú hotábattára hoiyé de hín. Ruáingalla to honó hazor hotá no. Toi te sítore sibi dóribolla, baccáye hókumot goríbolla, toi híte engorí óra sítore sibi dóijje de ba. Toi kiyá te kessú Ruáingar zulum ódara ottasar goijjé de Mog terrorist e. Toi hínor babote híte endilla no hoó de, toi ziín manúic mair háiye, fosintu, Foizi farar fosintu doriya nasar mare Mog bagiye zon loiyóre attack goríyóre mari felaiyé de. Tóile íte ín ki hoiyé? Bum furiyóre moijjé de, toijjé de, en hoiyé. Toi bum meçi mare gañriya bum híba, en hoiyé ba. Kiyá íte Mog bagir nam dóri no faredde ba. Kiyá tar baf de, tar mar nek de ba, tar boinor nek de, Rezaiyar. Toi ar Rezaiyar mar nek, boinor nek. Toi Rezaiyar ki hoó? Rezaiyar báiye hoó de héndilla accíl, onora video uggúa gúredde fúinna falla. Idún maincólla, 7000 maincólla goríyóre añí Kuran dóri hoiyúm, uggúa thiañ halala no há buliyóre, gúc no há buli hoiyóre, nizor fuain endilla de bafe sóon gorí no fare. Tóile hé zagat mare 7000 maincólla jahannami ókorot din nai. Sóon goijjé toi hítar bái lal kutta, ciyalor bái. Toi iín óilde Mogor fuzari ókkol. Toi iíne táki diyé hoó de Mog fara fosá lainot mare onora hoi faro. Toi étalla buliyóre ítara ziín hodún hotábattára hoiyé, ARU re reform goríbolla ziín hotábattára hoiyé. Tóile íte háfu no mare fán, laçíye no fán fán goríyóre, keéngorí habi habi hotá ókkol hoiyé fúinno no onora. Toi ítattú kiyá zaga híyan eri dito mon no hoór. Íte ende hoódde goru zagaraiyóre añí uggúa, goru zagaraiyóre mela gorí, íte yían uddá cúndor gorí hoói no zane de ekkene biyadobe. Kiyá iín óilde Allah taalaye iínore gumra gorí félaiye, iínor dhemak ore. Kiyá íte cúndor gorí óre no báiyain, añára like ó no forer. Sóiyi gorí zodi ARU re muúmikká salaiyóre loi zai faredde, zodi endilla uggúa manúic añárar koumor bútore toiyar ódde óile, tóile añí búre fadde óile tarare gosái di felaiyum. Yían no hoór, ki hoór? Laçíyo no báñge fán, háfo no more fán. Héngoríyóre héçe honíkka zaiyé no faribó, íin ítar báiye hoitó. ANN ottú aró powerful honíkka ói no faribó, ANN ottú aró powerful óile gola sibi diya foribó. Héen héen hotá ókkol hítar bái jahannami ókorot dine hoóille onora to hoói faro. Zano. ANN íba hoçé giyé, hítar fúañti fúañti óde hoborot góille goi. Bekar din zendilla hoborot góille goi, ítiyo, hítar ANN o hoborot mare góli giyé goi. Étolla hoóidde ze duggún sur ókkol jaliyator, gúc háiye, gúc kurolla buli aró Kuran dóijje de, e bekar din. Allah ítattú e hoboror bútore e azab ódode foóñsibo de né, fottí bái inde dua didde né ítare, inor babote hoódde né. Étolla hoóidde mor báiyain, íte háfo no more fán, laçíyo no báñge fán. Héçe agor dil nái, héçe agor dil nái, iín yó ítar báiye hoitó de, héçe agor dil nái, héçe zai no faribó. Héçe foóñsi no faribó, íin ítar báiye hoitó. Yá yó íte yó ódode íba hoiló diya. Héçe zai no faribó, héçe agor dil nái, héçe gate uddá farai no faribó. Ar héçe ki hoó, manúic íbaye ki goijjé dé, híbattú, híbar qualified hoddúr asé dé, híbaye hondilla ham goijjé dé age, híbaye hondilla goríyore koumolla goijjé dé, nógoré dé, híin beggún dahá faillé, aññí híbare gosái di felaiyum. Fúnon né báiyain, keén hotá? Macállah. Bála maincé, di félaibo de maincé, sóiyi maincé, koumolla sóiyi ham goríbo de ítara honódin endilla hotá nohoibó. Ó mor báiyain, ó mor murubbi ókkol, ó mor Ruáingga baf báiyain ókkol, añárar zoriya muúmikká honó ham noó, tóile onorá uggúa honíke uçí aiyóre zodi óro ARU re muúmikká Ruáingga koumolla ham gorái farodde óile, tóile incáallah híbare añára rifaron goríyóre híbare añára gosái di felaiyum. Héndilla hóbor de hotá mare, íte hodúkkun tottorai mottorai hotá hoilé fúinno niya. Beimanor fua beimane. Íte asóle ítar baf sóiyi maincór fuzzíyan noó. Sóiyi maincór fuzzíyan óito, tóile íte Ruáingga koumolla sóiyi ham gorí faittó. Hotá nobuzó? Hétolla ítara honódine sóiyi ham gorí nofaribó. Ítar báiye yó hámica e bekaror dine Mokka Córifor mare aiyóre, Mogore saport goró, añára eggúa endilla cis banaiyí, añára GRC re saport goró, añára eggúa endilla cis banaiyí, Mok saport goró, GRC re saport goró, GRC ye Mok saport goríbo. En hoi hoiyóre guzoriyóre Mogore saport goríbolla hoilé onorá hoi faro né, Mokka Córifor mare boiyóre, e Moge aziya añáráre jenosaid goijjé, Borma terrorist hókumote goijjé, goijjé ekbar, ya Mok terroriste añáráre Ruáinggare jenosaid gorí, hoddúr Ruáinggare rep, Ruáinggar maa boinaindóre rep goijjé, Ruáinggar baf báiyaindóre mari félaiyé, Ruáinggar gura fuaindóre besára gorí félaiyé, Ruáinggar fuzzíyaindóre mura ferat, hálot doriyat, zendilla Borma hókumote jenosaid goijjé, endilla terrorist Mok bagi yó Moke añáráre jenosaid goijjé. Tóile hé Mogore laboriyóre íte ekkán kúliyóre Moge añára Ruáinggare zulúm goijjé de, híyanor ekkán mukóttu zubanor mare aní nofaré. Íte ki hoór? Tóile añára tebelor mare, Folostinor mare, añára zendilla Folostine, Hamase, Israele tebelot boiyóre sontola gorí hotá hoó foré, hantola gorí hotá hoó foré. Komse kom añáráre mari diyan to Folostinor Hamase hoór. Hamase hoódde añárar fuzzíyain mari félaiyé, añárar zobin hári loiyé, añárar fuzzíyaindóre uottú bum dháli dháli ore házar házar lak lak mari félaiyé, zohóm gorí félaiyé, en gorí de guzori hoi faijjé. Tui de hoi no faros, Mok bagiye añárar koumore zulúm goijjé de, Mok terroriste añárar maa boinaindóre jenosaid goijjé de, añárar maa boinaindóre rep goijjé de, añárar baf báiyaindóre kaitté de, maijjé de, zalaiyé de, añárar gór duar begór gorí félaiyé de, seler terrorist Moge añáráre ibár mare, Bormis terroriste no goré. Tóile Bormis terroriste hondilla goijjé de, larái goré fán gorí gorí aró Mok bagire, Mok terroristore añárar zobinnín añáráttu cínai cínai loi félaiyóre añáráre zobin háli gorá faiyé de. Yián óilde Bormar terrorist hókumotor sail. Yián Bormar terrorist hókumotor sail. Mok loiyóre biri ítara honsonor loti gorí aiyér, e terroristor dada, baf, gulam, íte rezai aiyé hoi aiccé, 2000 ki hoó, 9 loti oro ne, hoóñtto loti oro. Tóile ítara zane, ítar báiye zane, añárar fore jenosaid goríbo de yián, añáráre jenosaid goríbo de, baade íte barbar ki hoó, uggúa koumore estemal goríyóre, uggúa partire estemal goríyóre, hondilla munafek só, hondilla munafek, e Mogor maa boin di, Mogore maa boin doiyaye, Mogore zi doiye ókkole, Mogore maa doiye ókkole, Mogore boin doiye ókkole, e rezaiya, e íte suraiya, munafekka, íte ki keén keén hotá ókkol hoiyé de kiyóne? Aijjó honde ar uggúa parti toiyar goríba. Ó Sudanir fuain, 20-60 bosór fuain, ki hoó, parti toiyar goillá de, tor dada, tor nana, tor hákku, tor sasa, Daktor Yunus, tor, ki hoó, Mastor Nurul Salam, e beimanor fuain, munafekor fuain, zalemor fuain, Ruáingar lofin ókkol, Ruáingar kún hoi ókkole, tóile E koumolla ham gorér bóli hoi hoiyóre 60 bosór fán ham goilló de, Ruáingar nejat dibo bóli hoiyóre, Ruáingar hók loi dibo bóli hoiyóre, Bangladecór mazé dhahañti adde sur badmac boni giyói de deikkán né. Ódode hé badmac sur, ódode tuáñra bonibá de. Kiyá Allah taalaye tuáñrare dhemakor mazé uán no dibo, tuáñrar dilor bútore hók asé de, imandari asé de, híyan Allah taalaye zane de, tuáñrar bútore híyan nái de, híyan hámica tuáñrar dilottú baáire zagói de. Kiyólla hotá hoó de ére tuáñra monore mone goró de, añí elómdar, añár dil Ingilic honikka no zane, ín tar báiye hoitó de, añár dil hotá honikka no zainto. Ruáingar baicca baicca tuáñrattú aró expert óiye ehón. Ruáingar fuainde keén cúndor gorí aró. Pakistanor uggúa fua, Pakistani, uggúa Pathanor fua, Cútha Imran Khan, keén cúndor gorí aró duniyare Ruáingar fore zulum ódde, Ruáingar maa boinaindor fore rep ódde, Ruáingare honó, ki hoó, Musolman country-ye modot no gorédde, híyanore duniyar muúntu giya ki hoó, international-ore guzuri guzuri aró, bainala council-ore guzuri guzuri aró, Kola Dada mare guzuri guzuri aró, zanaiyé de deikkán né, tuáñra faijjó né, no faró de né, na tui faijjós, bicí bicí Ingilic zano de, bicí bicí ham goró hoitó de tor báiye. Tui yó yá yó, añí zeçé zai faijjum, héçe héçe tui honikka zai no faribó, añí zeçé foóñiccí fathi, héçe héçe honikka zai no faribó hoódde, tottú aró lak lak manúic héçe foóñsedde asé de, bicí asé. Montor OIC hoóde íba ki mane? OIC. Koumolla, Ruáinga koum no, fura Musolmanolla honó ham gorí no fare. Tui ekkana gorí ére hoiyó sa, ki gorí fare? OIC íbaye ekka kuca gorí amanot di fare, kajolote di fare, hín di fare de. OIC ye honó ham gorí no fare. Goijjé de asé né duniyar mazé, honó ekkán decóre héndilla mari dóri aró modot goijjé de asé né? Nái. Hétolla iín bekkúne zane, Ruáinga koum ehón bedom nái, hotá buijjón né? Eé? Ói rezaiya, hálar fua hála, buzán nái iín, sinán nái iín, háiwanor fua háiwan, tor baf ma háiwan de hétolla tuáñra yó háiwan óiyo de, noóile tuáñra endilla hotá no hoitá, Ruáingalla faida faida hotá hoitá de. Tóile tuáñra Ruáingar honó ekkán faida sára hotá ókkol ziín hoó ya, tuáñrar maar nek ókkolor babote support gorí gorí aró, añára Mog support gorí de, añára Mogore ziyain di de, añára Mogore tui dibi de yián de ói, fundu ókkol tuáñra tor bái yó miyailla accíli, hála tui yó miyailla accíli. Hotá buijjón né? Añí honnúa sinón né? Añí tor giya banai eggúa asé de, Professor Haibullah, Professor Haibullar nati. Forisoy uddá dilam diya. Hotá buijjón né? Professor Haibullah eggúa asé de, Mandili mare accíl de Professor Haibullah. Tor banai, tor banair añí nati. Añár nam Nur Alom, añí Saudi Arob Mokka táki de. Hotá buijjón né? Tor báiye hoil, añára tuáñralla bout kessú gorí fari, tuáñralla bout kessú goijjúm, en bout kessú hoóila. Montor ceñçor baló hári no fara. Kiyólla? Tor báiye sur, tui yó sur ódode. Koumore lofini, koumor, giya ki hoó, tor báiye báñcco banaiyóre, ki hoó, secretary banaiyóre, ARU-r giya gánore sibi dóijjos, tóile duniyattú ziín hárati zahati zar, híin hoó ya tui, híin hoó ya ókkol tuáñra, híin háiyóre kessú gorí no faribé. Duniyattú ódode tor báiyor dóil Kiristan hoboror mazé zai faribí de. Hotá buijjón né? E híin buzáiballa bóliyóre añára etodin no mati diya. Tuáñra hodún hotá hoói aiyó diya, añárar gal loi fal mare, fal mare. Hotá no zanile hoó kiyólla? Lekí fori loiyóre hotá hoiyó na. Ói damic ókkol, Ruáingar leader kuwala de, Ruáingar activist kuwala de. Tóile Ruáingar leader kuwala de, hotáre lekí loiyóre komse kom hoiyó na. Bái, faile faile hotá boniyóre aiyé fán. Honó boitta Ruáingaye fosón goré fán. Tuáñra hotá hoó de, jára cúa maijjé fán hotá. Ruáingar honó ekkán faida óde endilla hotá no. Ruáingaye fosón goré de endilla honó ekkán hotá zubanottú tuáñrattú no aiyé. Hé? Tuáñra háiwanor nosol de tolla. Tuáñrar baf ma zodi háiwan no óito, tuáñra endilla Ruáingalla bóliyóre endilla hotá no hoitá. Bála bála hotá hoitá, Allah taalaye tuáñrar demakor mazé bála bála hotá diya, gólai dito. Kiyá tuáñra Ruáingalla bálai no goró de tolla, tuáñrar Mog bagi, tuáñrar maa ókkol lagai diyó de, hítarar bálai hotá hoó de tolla, Allah taalaye tuáñrar dilor hotá de demakor hotá Allah taalaye hoi fare, zane. Hotá no buzó, hétolla tuáñrattú sóiyi zubani, sóiyi hók no aiyé. Tuáñrattú bana serof ki aiyé, bana, ki hoó, uggúa partilla boriyóre, uggúa gurufolla bori, gurufore estemal goriyóre, ki hoó, hóde giya, 2017 mane endilla goijjé, 28 zon, 30 zon gáñthi maijjé buli hoiyóre, hóde añára to no dekí ya, tui no dekós na? Ói kuttar fua, 13 zon, sair zon na fañs zon militeri maijjé, no zon nasega maijjé de, tui hoi no faros né, tui zanos de no ni, no zanos né, Bangla, giya ki hoó, Mongdu mare, Fañsa Kuna mare, 50, Kamal 50-r uttor dákottu, tar bafor gór, turar gór, háir farattu aiyóre tuáñra héçe táikkila de, Fañsa mare, nisottu gúor nala za de Mogor, tóile héçe táikko de, héçe yían mare no né, ebbe dháke. Tuáñra no sino kiyólla, no sini añára, no zani añára, héen hoódde. Hé, bum fúçiyóre moijjé de bóle, bum fúçi fúrar mare, bum fúçiyóre edún mani moijjé de né, tor baf, tor mare lagai dili de, tor bóinore lagai dili de, hotá no buzó, tor zíyore lagai dili de, Moge, te zon loiyóre, ottú bas bum fúçaiyóre, tóile Ruáingare mari félaiye de, Ruáingar maa bóinain mari félaiye de. Ó háiwan, yían de honódin hoi no faros. Ki hoó, giya, Ogostor 5 tarikká, bum loiyóre maijjé, giya, ki hoó, zon loiyóre maijjé. Tui 7 tarikká híya uggúa interview diyos. Háiwan ek lofzo, Ruáinga koumore Mok terroriste maijjé de yían zubanor mare ani no faros. Tui uggúa híndilla háiwan, híndilla uggúa januaror fua tui. Tor baf ma januar de, hétolla turáiyo januar óiyo de. Háiwan ókkol. Hétolla social media mare aite cúndor goríyore, lekí fori loiyore, Ruáingalla ziyán dorot, Ruáinga tuáñrare fosón gore fán, Ruáingattu dorot aiyé fán, híndilla goríyore hotá hoiyó na. No zanile eçé aiyóre, añárar dil honikka zai no faribó, añára honikka eddúr foóñsi fari de, añí zeddúr zai faijjum, ar ezzon zai no faribó. Kiyá, tui beça óiyos de niki bana? Ar uin beça no niki? Hé? Ruáingar fuain ekultú ekule neeli zargói, tui hoi no faros de. Há serof, turálla buriyóre, turá januarolla buriyóre, Ruáinga ettefakot ai no farer, to hoilé de na, tin zon óiye de, héçe dui zonor mikká, tui ek zonor mikká, héen ói giyói de, tui nizor muké hoór de no ni, fusár gorí aiyé héen hoór de no ni, hétolla hoóidde háiwanor nosol, tor baf ma háiwan de, tor baf ma januar de, tor baf ma cúor de, hétolla aziya turáiyo híndilla óiye de, Ruáingalla bála ham gorí no farer de, Ruáingar zaga hín eri di no farer de. YC mare ekkán, ki hoó, sit diye bóli, tui uggúa eto boro baccá boni giyói goi. Surar fua sura, Ruáingar hók ín loi loiyóre seráti baniyóre hóor, baade eri di no farer de. Hétolla hoóidde, sóiyi gorí, sóiyi hotá zanibólla lekí fori aiyóre, sai saiyóre, hoilé Ruáingattú fosón lagibó. Hotá buijjón né? No buzár falla buzái dilam diya. Te incálla Ruáinga báiyain, onora aib no dóriba, kiyá zindilla lidarore híndilla juab diya fore. Hétolla juab fín dilam, onora aib no goijjó, onora zodi golot buzódde báiyain maf gorí diyó, kiyá indilla lidarore indilla zuban loiyóre hotá hoó fore. Te incálla eddúr óile onora buzí faijjó buli mone gorír. Añí Mokka Córifot táki de, ki, baade añí Arkanor, edres óilde Mongdu Raing. Incálla onora báiyain de foriso faiyé buli mone gorír. Ó, añár nam Nur Alom. Hotá buijjó né báiyain? Te incálla onora buzíbolla engori ore hotágin hoó foijjé diya. Te rakí.